Selamu aleykum. Ez ewta şima rê bi ziwanê Zazakî, ay ke pî ma vatî, ay ke ma ma vato, bawkalê ma vato, dapîra ma vato. Ma vanê atasöz, yanî ay qalê verênanê ma. Ez şima rê vana, înşallah şima ko pey baş bî. Bawkalanê ma vato kî, vato wexto ke şima şeytanî reyde kuyan biramî se, kuy serê şima de teqena. Va bawkalê ma vat, hewsarê xwu medê yewî dest. Wexto ke şima hewsarê xwu bidê yewî dest esto ya, şar kê wenîşeno. Vatê dizdê keyî keyî ra bû se, gay kê locina vecênî. Yew mêrdimo ke vato şeytanî reyde xele biramû se, ay mêrdimî rê ancax simer maneno. Yew însano ke baş bû, yew însano ke ma vanî soylî bû, eslî bû, koklî bû, vano ay mêrdim daîma ziwanê ma xo qalî keno. Vatî bîre semedê yewî mekenê. Vatê bendê şima dekwenî. Vatê çilay korî rî, dawul kerî rî faydê ci çin o. Berxê şarî kêrî nêbeno beran. Gere berxê xo kê weye bikî. Rîyo sîya rî tenê lazim nîya. Rîyo sîya daîma sîya wo. Yew mêrdimo cawo ke tira hamew, wa xwu vîrî nêko. Cawo ke tira hamew xwu vîrî biko esto ya, cawo ke şêro tede vinî beno. Yew to ra perso, vaco ay mêrdim senîn o? Vacêk imbazê jê kam o? Her kes bi derdê xwu zano. Adê îşê xwu. Cawo ke, bawkanê ma vatê, vatê cawo ke misafir nêşêro, melek zî nêşona. Cawo ke misafir şêro, melek zî şona. Wexto ke ez weş bîya, to qîmet nêda mi, ez merda mey. Mêrdimo teres serê jê sipî nêbeno, eyarê jê hera wo. Boça kutikî dekerda hewt hebî qaliba dûz nêbena. Heram helal nêbeno. Berxo virnî nêbeno beran. Mêrdimo boş rew keno. Roco sêşime di zûrî biko, roco çarşime di vecêno. Cawo ke to zûrî ke, ti gere pîne bikî. Ez erşawita dizdê, mi ra pey vengê xo ke. Her şey zûrî ya, merg doğru yo. Mêrdimo ke zaf qalî biko, bê zûrî nêbena. Malo zaf bê heram nêbeno. Yew mêrdimo ki yo ray to bixapêno, wa kê jî veşo. Mêrdimo ki to di ray bixapêno, wa kê jî to veşo, kê jî veşo. Hema ra hîrina dêmekî to bixapêno, sucê to yo. Zerencî pêro embazanê xwu xapênenî, ayn dekenî derb. Raşt hetan gêray, zûrî cayê xwu girot. Hetan doğrî warişt pay, zûrî ca girot. Henzar heba zûre zûrkerî panc quruş nêkena. Yew nêvano kê zûrkerî awan bo. Yew mêrdimo ki zûrî ra zûrî bor esto ya, kê jî veşeno. Kê zûray veşaw, yew înan nêkeno kî. Mêrdimo zûra terbê jî zûrkerdiş do. Va ti çirî mêrdimê zûray goşdarenî? Va weş vano. Mêrdimê wayîrê di cenîya di hebî torbê jî estî. Wirdînan zî zûrî. Qalê zûrî manê raştê de fetisênî. Qalê zûrî maya gunan a. Zûrî gorê mêrdê başî nîyo, gorê mêrdimê nebaş o. Mêrdimo zûra daîma adir kê xo ra nano. Qala zaf, zûrîya zaf xurt esta ya, pîne nêbena. Mêrdimo zûra berê jê daîma akerde wo. Mêrdimo zûra fekê jê daîma çewt o. Gure bi tenûr zûran reyde germ nêbena. Eger ti zûrî ra sond borî se yew to ra hes nêkeno. Mewî yewî yeno to sera. Fîn baba. Zûra. Ayk top ku çin o kî. Wa doğrî bo, wa dereng bo. Mêrdimo zûra tay reştê ci estî, ay zî vinî beyî. Fîn baba mi yaban de. Yaban eraw. Mêrdimo zûra dara jê rûta bê pela. Mêrdimo zûra peynîya jê rew yena. Yew gedewok bonderê zûrî bo, xişi bo zî zûrî keno. Adê xatir bê şima. Enî qalî bawkal û dapîranê ma vatî. Bawkal û dapîranê ma zazayan vatî. Ma zî vanê. Hadê xatir bê şima, şima ra xatir wazena, wa şemanê weşêd bî, hadê sax bê şima.